temas, porque yo estoy contigo. No desmayes, porque yo soy tu Dios, que te esfuerzo, siempre te ayudaré, siempre te sustentaré con la diestra de mi justicia. Señor, ayúdame para seguir tu camino. Ayúdame para vencer hasta el final, hasta el final. Yo lucharé, yo lucharé para llegar contigo. Y sé que tú me ayudarás para vencer hasta el final. Ayúdame, mi Señor, yo te lo ruego. Ayúdame para vencer hasta el final, porque sin ti no podré yo caminar. Ayúdame, oh mi Señor, hasta el final. Ayúdame, mi Señor, yo te lo ruego. Ayúdame para vencer hasta el final, porque sin ti no podré yo caminar. Ayúdame, oh mi Señor, hasta el final. Señor Jesús, solo te pido que me ayudes para poder seguir tus pasos. Te amo, Jesús. Y para mí es un gran privilegio acompañar al siervo de Dios, hermano Efraín Zul. Adelante, mi hermano. Laa'ex xekuy xb'aanunkil li xinye eere ut ink'a' xch'inan eech'ool sa' leepaab'aal. Jo'kan naq laa'in tinkoloq eere sa' xq'ehil naq taachalq li rahilal sa' xb'eeneb' chixjunileb' li wankeb' sa' ruuchich'och'. Laa'in chi seeb' tinchalq, tinwulaq eerik'in. Jo'kan naq kawaq taxaq eech'ool sa' leepaab'aal ut meekanab' inpaab'ankil re naq teek'ul leek'ajk'amunkil li tink'e ut re ajwi' naq ink'a' taak'ehe'q re jalan. Qak'ehaq qach'ool ex hermaan, xb'aan naq li Qaawa' taajaye'q xk'ulunik re naq tixk'e li qamaatan.